Hello, good morning. Takukte bukuk song norok je tabung nai to nai rono joto no phone kaham. Tini kaise norno phonung nani hinei kaise tropic tujak. Ama joto baksa nukhuna happen baksa nugya khuna amo kaisa interesting tongo. Tam ke abo dine dine kaisa trending phai tongo nyamo. Instagram, YouTube, Facebook joto no abo joto jaga no viral wngwi tongka nora abo nura nukha saimia angbo tini no tini thaijingo no mia thaijingo charta rogo nukhna online nungphruta nugo Facebook ora nukhamo YouTube nugo amo viral wngwi tongo tabuk do amo tak viral wngwi tongo nora abo nura nukha saimia haifano androng phunungnai norok already title bai tei thumbnail nugui saimang kana saimia busu joto kubui amo share khlaikha hingkhai rang manpho mara man saimia angbo ang share khlainai gana tabuk norok no share khai rika jodiso norok no tabuk share khai riyada bang hingkhai jodi norok to nukbai kha norok bo share khaikha rang raman mara maya busuk jorotoi kubui nainai gana ta jodiso rang makha hingkhai to chao belai lucky hingkhe amono rangsi mana hingkhai to bo borok share khai tongna bahai ba rangsi mana hingkhe oro ntubuk wngma hingkhai amono angbo norok no tabuk phunukha hingkhe himne tabuk trending choli tongo mo do mo ni mung hingkhai ELF mo kaisa mane buini bukhuk rogo khwnamani YouTube rogo naimani kaisa jeep mane borok system simo kwthang manui sibo saimia kwthang da ang wasu sachungmani aboni bagui no je saimansang norok no ang update diwui tongta hingkhe abono message kisisa ang norok no sama tongo gana kaisa manui phunukna hinui iko mono tui no ang sanani hinui tini phunga sisirma bwsakha pura tini no first time ang asuk mane tei sikla wngmani hoito afuru mane ang asuk bwsai maya phunga sisi rok ani bwsamano 8ta ki 9ta hingkhe tini kheba koita bajikha tini takda 5ta 17 wngkha tabuk 5ta 17 tini no bwsao first phunga sisiri tongthok ekdom phunga sisi rok bwchai balukha tini no asuk dini mane lekhata bwsani phungo asuk bwsai maya bwli ang tini khai phunga sisi no bwsai mankha belai arom nangkha tini phunga sisi bwsai manui tongthogo phunga sisi rok bwsai mankhai haifano morning walk rok khaijai do naidi chini yang kheto emni toro awar onek kotorma mo hingkhe sinipara yang side o khe sinipara ta yang side o khe sinipara ta yang hingkhai yang je lama nufurmani yang amo hingkhe ayang saka o hingkhai baduma jani rok romjago yang hingkha khowai thangma lama chwng yang tongmani no khowai laisio hingkhai amono mo share khlaikhe de mo share khlaidi nongna ang je tabuk phunuk mane jodiso mo share khlai se rang mano hingkhai to ekdom lucky haida amono tini bagui msukno tei khwnao update rinai hingkhai joto no haino hai teisa phung kaham ani channel subscribe khaidi tei share khlaidi amsukno hambai joto no naitongmani bagui।